איך וויל דא מסביר זיין וואס ס'מיינט אז די מוסרים טוען דא אלעס. ס'איז באקאנט פאר אסאך מענטשן, אפשר נישט פאר יעדעם, אז שוין אסאך יארן, רוב יארן זייט קהילת לב טהור שטייט, זענען דא מענטשן וואס האבן אונז פיינט, א חלק האבן אונז פיינט ווייל מ'קען נישט פארטראגן אז מ'גייט אזוי ווי אפאר הונדערט יאר צוריק, סיי מיט די מלבישים, סיי מיט די חינוך, סיי מיט מיט די כשרות, און א חלק ווייל פשוט זיי ווילן האבן זייער משפחה צוריק, איז איז די אלע יארן זענען ארויס קעגן אונז אסאך מוסרים, און די מוסרים זענען יעצט אויפגעשטאנען און אונז באשמוצט מיט געפערליכע עקלדיגע באשרייבונגען וואס די האר פון קאפ שטעלט זיך אויף וואס אלעס איז ליגנט, און זיי האבן ליידער אריינגעלייגט דארטן אזוי ווי פון אונזערע מענטשן וואס זענען ארויסגעגאנגען דורך די אלע יארן האבן זיי דארט אריינגעשטעלט די מענטשן וואס זאלן צושטימען וואס הייבט זיך קיינמאל נישט אן און ס'ענדיגט זיך נישט, נאר זיי האבן אייביג געהאט א נגיעה צו בטל מאכן חס ושלום די די קהילה, זיי האבן אייביג געוואלט אונז חרוב מאכן און זיי האבן זיך יעצט געכאפט אויף די געלעגנהייט מיט דעם וואס זיי האבן ליידער אויך איינגערעדט, זיי האבן אלע יארן פרובירט איינצורעדן און יעצט האבן זיי נאך מער איינגערעדט יונגעלייט און בחורים זאלן ארויסגיין פון אונזער קהילה און ס'איז זיי געלונגען אביסל. אה, זיי האבן איינגערעדט מיט גוטן, מיט בייזן, ביז ס'איז זיי ליידער געלונגען, און שפעטער האבן זיי געשטעלט די יונגעלייט וואס זענען ארויס פון דא, אדער די בחורים, אז זיי זאלן באשמוצן אונז צוזאמען מיט זיי ביי די אלע ארטיקלען, און און מ'זאל וויסן אז דאס איז אלעס ליגנט, און זיי זיי אונז האמער אויף אונז וואלט איר געקענט אלעס אפווענדן און אויפווייזן אז ס'איז ליגנט. אבער ליידער ליידער ווייל די מוסרים רוען נישט איין קענען אונז גארנישט יעצט אויפווייזן ווייל אונז זענען ווייל אונז זענען פארנומען טאג און נאכט אין די מלחמה צו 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 זיין צו ראטעווען אונזערע קינדער פון די פון די מענטשן וואס האבן פארכאפט ליידער בערך 150 קינדער. און די אלע מאמעס, די אלע הארציגע מאמעס זענען פארנומען מיט בלוט צו טון וואס מען קען זיי צו ראטעווען, און וועגן דעם האט מען נישט קיין צייט צו ענטפערן אויף די אלע עקלדיגע באשרייבונגען, אבער מען האט וואס צו ענטפערן, און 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 וועגן דעם ווילן אונז קלאר זאגן, ס'וועט נאך קומען די טאג וואס די אייבערשטער וועט אפירנעמען און פרעגן, ווי זענען די אלע מענטשן, פארוואס האבן זיך די מענטשן נישט אנגענומען פאר אונז, זאל מען נישט זאגן אז מען האט גארנישט געוואוסט, אדער מען זאל נישט זאגן אז מען האט נאר געהערט זאכן און נישט געוואוסט וואס איז אמת, ווייל אונז זענען דא צו זאגן אז אונז האמיר וואס צו זאגן. נאר אונז האמיר נישט קיין צייט ווייל אונז קענען נישט אוועקגיין פון אונזערע אלע משפטים און אלע הצלות וואס אונז פרובירן מיט די אייבערשטער'ס הילף צו טון, און נאך אינצווישן וואס די מוסרים מסר'ן, זיי רוען נישט איין און מסר'ן און ארעסטירן מענטשן א גאנצן צייט, נאך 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 אינמיטן אונזער שווערע פלאג מיט די צרה פון די קינדער, ס'איז זיי נאכנישט גענוג און זיי ארעסטירן יעדע שטיקל צייט נאך מענטשן און מ'דארף גיין זען צו ראטעווען אויך די מענטשן, מען האט נישט קיין טאג און קיין נאכט, און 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 די און זיי וועלן אפגעבן דין וחשבון, אונז פילן ווי אונז זעמער אין א ים, אונז דערטרינקען זיך שוין, און מען האט זיך נאר אנצוכאפן אין א שטרוי, אבער עטס אלע מענטשן זאלן וויסן אז אונז האמיר וואס צו זאגן, קומטס אהער, קומטס אונז אויסהערן, אונז גייען ענק מסביר זיין, עטס גייטס נישט גלייבן, ביטע נעמטס אן די געוויין פון אלע מאמעס, קומטס אונז אויסהערן און ראטעווען אונזערע קינדער און קומט צוריק ברענגען אלע קינדערלעך שוין, העלפטס אונז ארויס, ביטע ביטע, מיט די אייבערשטער'ס הילף וועט עטס הערן נייע זאכן, און נישט דארפן אפגעבן דין וחשבון און נאך און ווען משיח וועט קומען און און עס זאל נישט זיין חס ושלום א קיטרוג, ביטע קומט עטס וועט זען אז אלעס איז ליגנט און אונז האמיר ענק אסאך צו זאגן.